Boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde. Mozinho, hoje N ben xatiadu, bro. Hoje N ben xatiadu, bro. Hoje sim eu queria poder partilha pa modi. Hoje N ben xatiadu. Hoje N ben xatiadu, bro. Hoje N ben, N ben di ki jeito, bro? N ba ta ben manente. Boa tarde, boas horas. Tudu mundu ta pena ma sta dretu. Tudu algen ta pera ma sta na pas. Si nho kre partilha, nhos kre partilha, nho pode partilha pa modi. Oji go N sa ben koba pa tudu koba N kuladeira bla. Pamodi sa dja bira trosa. Keli, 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 keli é tristi propi. Put, N ka ta koba pamodi sinon dja é fudidu. Porra! Nos nha algen, algen na mundu ka kre sabe di bo pa djo pa sta mo ku sta. Kel flor li ta bai pa tudu kenha ki gosta di mi di verdadi. Ta bai pa tudu kenha ki é nha amigu di verdadi ki ta sigi-m, ki sénpri ta obi nha konsedju. I ten más un ki sa ta mostra pa otu. N ta mostra pa nhos, N ta identifika nhos di manera ki tudu algen ta intende. Mozinhu, kel flor li. Kel flor linda maravilhosa li, ki N atxa na un jardin no pé di un kasa, ta bai pa tudu kenha ki ta sigi-m, kenha ki ta obi nha konsedju, kenha ki ta ki ta ruspeta-m, kenha ki senpri ta kre obi nha vídius. Kel-li ta bai pa nhos. Un abrasu, un beju na korason pa nhos tudu. I N ta N ta ben mostra, xa N ba faxi propi pa N mostra di kes otu. Nhos obi, kel-li. Ta bai riu, N ta fla mora o mar, ta bai pa tudu ki é zangadu, pilingadu, ordenadu, fofokeru, linguaradu, kubisozu, algen ki kre kre atxa ma el midjor ki kel otu algen, nho bai pa mar, nho bai infernu, nho bai pa agu, pa nho pa leba nho pa infernu. Tudu algen dexa vida di algen en pas, dja N distrinsa dos kusa. Gosi ku nu bai, mozinhu, ami. Oji N ka ten fla. Mosinhu kabuverdianu úniku dja ma tanbe pa mi N fla nhos kusa ki dja kontise. Kabuverdianu N odja pulisia ta furta, N odja mudjer ta mostra, N ta fla di retu pa N ta mostra pitada pa tudu kongulader, N odja omi ta rinkobu ta mostra, N odja omi ta da punheta, N odja algen ta furta. N odja algen ta konta mintira. N odja algen ta papia mal di si maridu, ka ten redi sosial ta fla maridu ki a kasa. Bu ta odja mudjeris ta ba pa Dubai ta ba kume koka. Bu ta odja omi ta kre dixi kel otu pa baxu. Ma livru dja daba tenpu antigu na bira. Ma oxi N ten fla mosi, o omi o mudjer. Mosi, N ka ker omi Si bo bu ten mudjer ou ka ten mudjer, bu ka ken mudjer, tudu algen ta ten apaixonadu, tudu algen ta ten algen ki ta buskau pa amor. Si bu sta ku un algen ki ningen ka ta buska, nen diabu gosi, tudu algen ka ta korta di diabu. A ta buskadu ki fali nos ser umanu. Nhos obi un kusa, mas mosinhu, kel-li N ka ten fasi pa mudjer, pamodi modi N invital, modi N tadja-l, modi N fla-l, para, bo ta ba lonji dimas, ke ka si. Algen kre un algen, e kre pasa barera. Mosinhu, po po embarka bu ten ki ta puru vistu po ben. Inda ten un monti ki é puru vistu ki é fika la Cabo Verde pa ka ten dinheru. Ten un monti algen ku vistu ki dja dadu na rostu ki ki pedi vistu kaduka. Pois N ka ta fla nhos. Há ki nhos ta kre sabe di há ki nhos oia un omi na redi sosial. Pamodi omi gosta di si bu ka ten fama na redi sosial, bu ka ta kanta sabi, bu ka ta bu ka famozu, bu ka kel-li kel-la, bu ka ten petu grogu, bu ka ten dinheru, ningen ka kreu. Si kre bu ten bon korason, trabadjador, bu ta ganha, bu ta paga bu renta, bu ta vive trankilu, ningen ka kre no. Algen kre fama, algen kre kusa pa algen papia nel. Mas mo si no kudadu ku munti fama, pamodi fama redi sosial é ka no fama no. Fama pa sai fama é modi ke sabi, é kel fama ki ta dau kusa kume. Ten munti ki ka sabi kume. Agora pa mi na redi pa mi ngo fla nhos go kuse ki nsa ta papia. Nhos oia modi ki nhos algen ta pasa. Algen ta manxi ta rakatxa kadera ku batunera ku pedra ku N ta fla ku puta ki pari pa tene un dinheirinho pa ka fladu nel. Mesmo ta fladu sime. Algen ta txomau ta mandau mensajen. Oia N sta na trabadju ka ta da pa nu fala N ka pode responde telefone ka oji trabadju foi duru. Sa nhos sai modi. N fla Nelson, N meste urjenti, N fla nha mai. Ami mas N ta preokupa ku nha mai, N ta fla nha mai kre amor kre. Ma kantu ki N djobe kel algen, N fla kel-li ka amigu di nhu, N fla kuzê ki mi na tantu krese. N fla, Zeka diabu e tranka-m na kadera di un manera ki é pa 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 tra kre. Pa ti ki N ta txia ta txia mori. N fla, si e foga ku kani o e foga ku algun ku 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 algun piramundu, ka ki N ta txia ta txia mori. N fla, kuse ki kre tantu si? Mosinhu fala-m fla un kusa, rapaz, pa N fla nhos un kusa, nos nu ka ta intxi kadera através di mudjer, má ten monti kusa no nu pensa ma ten nos avê nu ta nvolve ku algen ki ta pui na krus di kaminhu grandi. É algen di Lixonburgu, pamodi e purgunta-m, ami N ka ta ten rekadu pa ningen, ami kel algen li dja sai kenha. Algen txoma-m ta i kel algen li ten mudjer ku mininu más di un propi i ta vive ami ta fla ma es é filis propi pamodi dja N ba si kasa mi na txoma-m ta fla-m Nelson nha ten nha bu ten ki ta fla-m ki kusa li verdadi N fla kuse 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 ami ku no verdadi é pa é é kuse ki N tene di fla verdadi mi N ka konxe-u no no so amigu na redi sosial nunka ku txoma-m no dja kumesa dja kustuma komenta so fotu di story. Má so fotu ki N sta dentu ku algen. Kel-li N ta fase di manera sin pa ningen ka faze pergunta, N ka sta ten ningen, N ka kre prubléma ku ningen. Bu ta txoma-m pa N da-u satisfason di kel algen li. Si kel algen li ta trabadja, N fla, nau, el ta da kadera pa el atxa dinheru, pabia kadera ka ta da dinheru mas nau. Gosi ka tra dinheru tolisa. Si no konsigi ta trabadja, se ta trabadja, se el é famoso, e se ten mudjer, se ten. Ami pa ke ku a ten perguntan se el ki ta dau ku obu? Ami nka ta dau ku obu nau, karamba. Pa ke ki bu ta afrontan koitadu Nelson di ki jetu mi duenti ki mi nsta kansadu ki aves nin ze ka diabu ka ta poi rabenta pamodi ka ta da pa fidja da mai ta txoman. Mosinhu, mosinhu. A ki nhos kre sabe informason é kes mesmu omi ki nhos ta pidi informason. Tranka-i kapiton na rostu, tranka-i, da-i karu, da-i kasa, e ta fla-u tudu kusa. Sama kauverdianu so bu da dinheru, bu da karu, ta konta-u tudu kusa. Ta konta-u tudu si prublema. Abo bu kre omi, é pobri ka kre nau. É kel omi ki ten mudjer dintu kasa, é kel omi ki ten si familia dintu kasa, é kel omi ki tene si projetu dintu kasa. Ma é si propi. Undi ki nhos bai, nhos larga obu na txada, mo buru na txada. Djoli, avi nhos ta konxe mudjer, ki ken mudjer é más pior ki morti. É si ku ta oia mudjer ta konxe omi, ta entra na bu vida, bu ta rapende. Kel algen li tanbe rapende más pior ki ki frida kadiera, ka ta da pa xinta. Pamodi ten un kusa ki é tristi, pake ami ki é ka nada, Ami ki ka nada pa ke, nen ke fotu ku kel algen li ku janti oja, ma dja sama kel algen di nos amigu ki oja na komentariu. Bu ten pidi informason di algen la si kasa, si mudjer di mos sabi, pamodi si N ba da informason, mi N fla, Oli, ami informason ki N ten pa N dau, mos ta moja ta trabadja mo besta na txada, mos e ka nun famozu pamo atoia na redi sosial algen traga nha boka, kili munta gen ta pensa sima N ata papia, du ta tene 100 ku 200 algen, abo e famozu. Nho dexa bakandesa. Mos ta labanta ta trabadja tudu dia te si mudjer te si fidju filis dentu si kasa. Ka nho ben pun na prublema pamodi mi nka ten nada a ver. Mos ki dja deta ku bo si e dau kuze ka diabu ki dja bu gosta. Uniku kusa ku ta fasi fika ketu xintadu si mos sta bu resebe bu ze ka diabu ketu bu ngora di bo paga bu pasaji pa ke ke na tipu ke ke mos sta la. Nai ma e omi di kela i ta fasi tudu pa el. Nka flau po ka fasi. Nfla i ka bu en pun na prublema. Pamodi nos tudu na Luxemburgo nu konxe kunpanheru. Kali é pikinoti ka ta da pa nu pa nu pa nu pa nu sura. Pa wen pa en flan. E non di e flan ma me ka mete sabe si ten mudjer ka ten mudjer. Si en si en konxe si mudjer. N fla mi na wata pidi informason txeu dimas. N fla wata abo wata pun na prublema propi. N fla wata pun go pa nu algen go pa nu toku kunpanheru dianti ku faka ku machadu ku pikareta ku feru ku tudu merda dintu Luxemburgo li. Pa N pergunta-m di mo la si kasa ki N ka sabe si ta intesa o ka ta intesa, si traba ami so N fla ma ta trabadja, ten mudjer, ten fidju, ten netu, ten tudu kusa. Bai wa fla mi, mi ki fla. Pamodi ta ben fase-m purgunta, Nelson, i kel algen li, i N sama nhos amigu, N sama djo konxe-l, bu ten ki ta konta-m tudu kusa. N fla, Minina, bu ta txoma-m frontadu sin pensa ma algun kusa e tranka-u na kadiera ki bu ka sta ku bida pa bu txoma-m. Mi na trabadja, el fla, Nelson, ami N sama bo é un algen i kel é segredu. Abo ka konxe-m ladu ninhun. Nos ti omi nka sabe si bo é prontu bo é dodu. Bo ten faze pergunta di keli mina. Algen ta rispeta, algen ta kria burgon. Bo ten faze pergunta di algen la si kasa ku si familia. Ami N pode fla yo, komu nos omi, nos é katxas, nos é porku. N pode fla si, oi ata é flanu, é solteru, é famozu, é ka ta trabadja, é omi riku, é boson. Nau, N fla, e ta manxa, e ta trabadja ki nen, N sabe e ta trabadja na uns tempu, nau, e ta trabadja sin. E ta trabadja, mi N dura, N ka ba si kasa. Ma N sabe mi ten mi, mi kantu ki N ba si kasa, tinha mudjer ku mininu. Mi, tinda e ten mudjer ku mininu, sin, pa ka ofendenu, ka ta, ka ta sai so. Nunka ofendenu ka ta sai so. Ke ki ta sai so, so panuleru, so mufinu. Zangadu pa el ingana. Kata kuza bon ta fla ta ben txoman Mosinhu ami kanta ki txoman fla kel algen ki sta la Kau Verdi ki mi N odja ma ta sta na Europa pertu mi ta ben fronta koitadu Nelson di Kexa ta mi na trabadja mosinhu ka oji trabadju foi duru pa ta txoman por isu ki N fla nha mosinhu txeu algen ki ta sta dentu ku nos txeu algen ki nu ta sta ku el txeu algen ki nu ta atxa ma ta rabenta-nu si ki di kel jetu nu toma grandi kuidadu mosinhu nunka N ka fase video ki sô di bazan Mosinhu tempu sta suavi pa argen ta bu toia diabu ta kre kanba na vida ami era dor di kel moldi sa un monti di nos ke nu ta ba pa li nu ta pa li nu ta da nu ta kanta u ta mata keli ta fasi keli ta fasi kila aki no oi si no ta traze kinha si no ta kume mudjer ka nu da ku kaira lixu ka nu fasi kusa ben fasedu pamodi ten monti mudjer Ke e kre kume so e ki kre kume kumida sabi. Ele ta sai ta barera, e ka meste sabe si ten mudjer ou ka ten mudjer. Aves munti di nos, N sta ma munti omi ta ntende. Sima sta li, e N balansin dju ama N sta li algen dja konxeu na redi sosial, txiga ta ten munti algen ki ta kre dau kusinha. Dja u kume, kume sti pu tudu. N ta fla nhos, se nhos ta bara katxa kaira, nhos ka ta, na ves di na ves di no katxa kaira pa fora, Nu rakatxa ku ku ke ki nu ten dentu kasa pa ka larganu. Nu ta rakatxa pa ka pa fora, nu ta brasa ku pa fora, mo buru na txada. Aki nu ben, ke mudjer ta fika ku ke kusa na kabesa pamodi bai me atxa karni rafogadu ku mandioka ku gizadu, e ta kre kume ke kumida pa el. E pur isu N ta fla nhos, i aki tanbe ki nhos ta ba kume ke mudjer, ke nhos bebe tanbe, purke bebida sa ta pu. Pur isu, mosinhu, N ta da nhos un kusa, nhos ta keli é ka brinkadera, keli é pura verdadi. Atu nhos ta rabenta mudjer, nhos rabenta ke ki di nhos. Ke ku ta duensa ta leba ospital, ke ki su ka ten kumida ta da mininu kumida. Abo nhos ta sai nhos ta ba kanta é Nice, é França, é Luxemburgo, é pa li pa la. Nhos ta bai nhos ta larga fanadu pa tudu ku ladera. Mudjeris ta nhos ta kunfladu di manera ki kontan la. Kel-la ta ben labanta un lumi, un lumi, ami ka na, ami so N taia di simola. Ami N fla ki ki é verdadi. Ami N fla, mi kantu ki N ba si kasa, N atxa ku mudjer ku mininu, kasa sabi, dretu, ku karu, ku tudu kusa. N fla, mi N ka ten nada a ver. Ami N ten a ver ku nha tonton ki Deus da-m, di meu. Mi N ka ten a ver ku di ningen. N ta fla, purmeru, Mudjer a ki nhos kre un omi Purmeru n ta da kulpa omi Dja n fla nhos kantu bes Nho a ki nhos ta baxu Munti omi nho ki ki nhos ten nho mudjer A ki nhos ta ki nhos é nho famozu Ki nhos ta xou Nho rabenta na kasa ben rabentadu pamodi mosinhu pa nhos kusa Ke ki nhos ta atxa la xou Ku ke ki nhos ta kontra ku nhos ki ta ba xou Sen kaisinha ta kore nhos tras E pode kore bu tras e pode kore tras di kel otu tanbe. N ta fla nhos dretinhu, si nhos kontenti, kontenti, mi gosi, nhu nhu ka ta da nada. Nhos ta bai pamodi nhos ta famozu, nhos ta dadu pitada pa li pa la, nhos ta kore riku ku duensa pa nhos leba familia dentu kasa. Inda kel e ka nada inda, kaba nhos ta bai nhos ta sta moku, ku ku algun dos kuza na kabesa, nhos ta dja ku kadera mau buru, mudjeris ta gosta. Ta kore ku nho pa kasa korda, u ta un un monti omi, pur ta fladu dja no senta na kata kantu dja no senta, mudjer ta ku nhos, ka algen ka ka txora, pamo ten algen ki bu ta konxe, ki bu ta rapende di bu vida, ten fla nhos, pamodi nho pensa ma é tudu karni ki ta kumedu, li é ka sima Kabu Verdi nau, li ten un monti patu na riu, li Fransa, ma ka ta kumedu, ningen ka ta mexe, ma sera Kabu Verdi si kre di bon ta da ku pedra na manda kume. N ta fla tudu algen, nhos kontrola, pamodi mi N ta kre oja tudu nha rapasi pa ta pa famozu pa é ka so famozu nau, minis sa ta mira, bu ta bai es ta pegau, es ta kamba ku bo, pur isu ki N ata oja un monti ta forsa omi pa sta ku el, a kes txeu kuza kes ta fasi nos, kes ta fasi omi. Li na kasa mudjer ka ten tenpu di faseu pamodi e ta trabadja ka ti ka na ora ke ta kre rakatxau pa e dau ku furu ku tudu mininu dja korda na ora ke ta kre rebentau sima e ta kre ki mininu sta na trabadju maridu sta na trabadju sta di folga e sta di folga ma maridu sta na trabadju pur isu N ta fla nhos munti mas di mas di 30 pur sentu di mudjer ka tene omi tene gana tene omi. Pamodi, mosinhu, ami N tene gana ser pilotu di avion, ma N ka pilotu di avion. Ma N ta trabadja, N ta trabadja tudu dia. Bo ta ten gana ser kondutor di karu, ma bu pode ka ser kondutor di karu, pamodi é buru na txada. Bo ta ten gana ser kapinteru, ma ka tudu algen, bo ta kada algen ta nase ku si pon, ku si sorti. Agora, un kusa ki N ta fla, mosinhu, mudjer, na kes vida ki N ata oja li, si mudjer si pui odju ku un kusa, ô tudu ô nada. Pamodi? Ami ka nada a ver. Nen ka algen ki kustuma, dja N kustuma sta na vida ku kel algen li. Kel algen li, si el gosta di si mudjer, el ka ta dexa kel-li kontise ku el. El ka ta dexa. Pamodi? Di manera ki un algen ki ka konxe-m ladu ninhun, sô pamodi ma N sta na mésmu país ku kel algen, ta txoma-m, ta fronta-m ki N pensa el tene. Tonton trankadu na garganta ki pa N ba tra pamodi algen dja ka mora na mundu. Pode N fla, N ta manda mensaji, manda mensaji. Inda nha patron papia ku el. Fla, Nessa, anda trabadja. El fla, el ta trabalha, ten ki trabalha pa, pa, pa jenti bai pa Cabo Verde. Mas é triste kusa ki ten. Kantu ki N responde telefoni, gosi nisin ki N sai pa N ba kasa, N ba kume, pa N ba dieta, pa N diskansa, pamodi N ten, N perde, N perde 6 kilu es tenpu li. Txoma-m kansadu, é klaru ma el me, me, é ka me sabe si mos ten mudjer, mosinhu. Nos nu ka pode pensa na nos. Si bu bai atxa un ómi ki ómi dja kumeu sabi, ka bu preokupa nau. Leba na mansu. Si pamodi mundu algen, tudu algen ta kre rabenta bon, i modu ta fla, sima sta li, bu ta txoma el ketinhu, kome es ti fronta algen. Ta bo ta buska prublema, ta pul na prublema ku mudjer, pamodi mos, ami N konxe mo ku mudjer, mi N ka sabi, pamodi mo nos un monti ómi nu ta fasi ten mudjer pa li, nu ta ten mudjer pa la, nu ta ten mudjer pa la, ma ke kusa la, si nu ka kaba ku el, nu ka ser filis ti nu more. Nu ta ser, nu ta ba ki nu ta txiga na kasa 50. Ku dor ku pa tudu kau, Zé Kadera ka ta labanta, é furu ki nu ta da, é kadera ki nu ta da, ma tanbe kel-li kuza ki sta pa tudu kau nguladera. A ki nhos ki nhos ba nhos kau ki nhos rabenta mudjer Zekinha di ki jetu? Nhos toma grandi kuidadu rapaz, nhos toma grandi kuidadu ku kenha ki nhos ta mete ku el pamodi imajina ta algen ta ben fronta-m ami so pamodi dja sta ma sta na meu pais ma dja N kustuma sta na live ku kel moldi, dja N kustuma sta na kusa ku kel moldi. Kel algen li dja sabe kenha ki N ka ta papia ku el. Mi na fla mi, fla no, mi abe ten si mudjer, i nho leba kusa mansu mansu, i ka sima ku ta fronta na tilifoni si, ami nta trabadja, nfla ma nsa trabadja, nha patron dja pan no mensaji ma nessa na trabadju, abo bu ta txoman ki npensa algun kusa ki ta kontisi, abo bu ten flan ma e kre sabi di mos ki tene mudjer, i si ten mudjer, i si e ta trabadja, i si un kusa ki ta fasi, ki di kila, ki di kila, ma kila mi ten ki ta fika ku ami nha ta fla. Kel ten ku ta fika ku el bu tra di dintu du kapiton? Nau. É bo ki ta rekumida ku se mulher ku se fidju? Nau. Pur isu ku ta oia omi aves, pur isu ku ta fla kantu bes ave ku ta ave ku ta deta ami N deta ku mulher ki N rapende ku se. Mesmu ki N deta N ku sabi propi ki na ora kaba bu ta skese te di di si ta bebe algen bu ta bu ta skese tudu kusa. Ma nhos ten munti kusa ki aves ami N kusa ki N ka rapende, abo e kusa ki N ka rapende, mi N kusa ki N ka rapende, ave bu ten algen ten ku ta kria dintu ku el propi ku ka ta nen pode lenbra di el propi. Kusa ki N ta fla? Ma não, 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 ma ke mos mi kre? El fla, Nelson kre, un mos xarmozu, un mos, un sepa di omi, un omi dretu, kel kela, kela N ta fasi kusa ki fasi pa fika kol. Imajina kel algen tene planu ku si mudjer ku si fiju dentu kasa. Traves di no ratxa kai di, di nos obu, nho ka ta madja, zeka diabu, nhos ka ta madja, undi ki nho bai nho rabenta, nho ka ta fasi ma mi no, mi N ta bai N ta kume ketu, N ta labanta N ta nha kaminhu, N ka ta fla nada, N ka ta fla nada. Gosi un sa ta para propi, dja txiga dja sta bon. Nau, e dura ki N para. I pa fla nhos un kusa. Nhos odja, kel-la ben, ben kai na mi. Imajina un algen, pa el ten un ómi, el ten ki ta buska prubléma ku tudu algen. Si bu krê un ómi ku sa mete, mi el ten fla, el fla si, mi ka mete sabe, mi ka mete sabe, ma el tanbê mi tinha maridu, mi tomadu el, mi ta toma tanbê, ma kel-la ta toma. Sima ki signifika mi ka sta tanbê kuzê ki mo fla-l. É si nos ómi. Nos zankadu, pilinkadu, ordenadu pa nu faze un kusa. A ki nu sabe nu tene mudjer dentu kasa ki nu bai ka nu fase promesa txeu dimas. Pamodi ami N kustuma fase promesa mo sin ki dau burgonha. Pamodi ómi ómi ka sima mudjer no. Mudjer pode pui dos zeka diabu nin tres zeka diabu, un na boka, un pa zekinha, un pa kel ladu ki ta fladu ta due, ma e ka tudu mudjer ki ta due, pamodi gosi di sin livru e da ki gosi ta tudu watchi watchi. Omi ka ten tudu ke kode pui. Nhos ta ntende? Pur isu N ta fla nhos, nhos tudu, nos nu sabi ku a ki nu ta ba rabenta pa infernu, nos nu sabi mo ki nu ta nu ta da nos obu. Pamodi nhos ta sai, nhos ta bai, nhos ta da obu, nhos ta promete, nhos ta fla, nhos ta kontise ki mudjer ta panha un mural pa fora ki ka ta kuidadu, bu ta sta dentu kasa ku bu mudjer, ku mininu, bu ta oial sima ki ta la sima ku ta si ku ta algen ta fla ian fasedu korda, ma kel-la é bo ki buska, bu ta panha, ba ta nhos un kusa mosinhu, omi sabe kuse ki nha ta papia. Bu ta ten mudjer dentu kasa, bu ta sai pa fora, bu ta fla ma bu ka ten mudjer dentu kasa, bu ka tene mininu, ki mudjer ku mininu ka ten nada aver, bu ta rabenta, bu ta rabenta, bu ta rabenta, bu ta rabenta, bu ta pensa bu na si na rabenta, ki a ki konfuzon da bu ka ta sabe pa undi ku ta pega. Djoli, mina ten kulpa sin, ma minina ki ben ki fla-m ku tantu moral asin, dja bu promete fundu si fundu. Agora, si bo bu ten mudjer dentu kasa, bu ten kusa dentu kasa, bu ten familia, pamodi ki kel algen li N kustuma troka boka propi, gosi ki N lenbra, ma ka ten nin mudjer ki ta troka ku si familia. Dja ben, dja diabu dja labanta di koba, xuxu dja labanta di koba. Pamodi bu entra ku mininu di Santiago, genti di Santiago, mosa mi N pari na Santiago dos bes, tres bes na Santiago. Pamodi so zona di Santiago. Es, es, es é bom burrachada. Es sabe que kre un kusa, es ta sai ta ku, sai ta puleru. Mi ki fla nhos, ka tudu go. A kes kre un kusa, mo bu pode ka fika ku el, ma bo tambe sta pu na kru di kaminhu grandi. Si nu sabe ma nu ka, ami, N ka fla nun mudjer ki nu ta kume ma N ta kasa ku el. Si un mudjer fla ma mi ki fla ma N ta kasa ku el, N konta-l mintira, mi konta mintira propi. Pa N fla, mi N ta bai N ta fla-u, mi nha Zé Kariau, N ta da-u aki nu konta, N ta da-u. Ma N ka ta fla-u ma N ta kasa ku bo, nen N ka ta fla-u ma N ta da-u dinheru pamodi mi N ten fidju pa N da kumida. Ami, kel-la é si, N pode konta mintira, sima ki tudu omi ta fla ma e ka ten mudjer, ku ta tene mari, ku ta tene mudjer dentu kasa ki ki N bu ka ta pode rabenta propi. Ami N ta fla, mi nha kusa é klaru, ken ka kre, ka kre mi go. Pamodi mi ningen ka ta da nada, mi N ta ba mostra ma trabadju. Pur isu N ta fla-m asin. Ten un monti ki mudjer di kel li, mudjer, e mina li, e fla ma el la di Santiagu, ma el, ma el ke ke tra pa el, me te pega, ma nton me ta dexa na kru di kaminhu grandi. Pur isu ki N fla, mosinhu, nen ke vidu li ka rangá na fasi, pa N fla ma si N fasi ke vidu li sin, ta ben mas konfuzon, mas ami N ka ten nada ver. Mi N fasi ke vidu kel ki mina bi txoma, N fla-m ma e sa ta toma maridu, ma e ta toma mudjer maridu, nen ki dexa un burku li, e ta toma maridu pa pa ba da e koba e so, pamodi so e ki ten katota na kadera. Pamodi el ka ta pensa na amor ki mos ten pa si mudjer ku si fidju, el ta pensa so pa el. Mi ka nada ku el. Asi el ta prende pa manhan dexa tolis toli ki manhan larga obu la. Nha fla nho ma ami ami livru ya ami ami bira ami ami para. Ami gosi N ka ta na mas. Ami ami N da obu ki nfronta ku kusa fasi kila N ka ta bai pa rel li. Kuasi N ka N ka sta bai so konfuzon. So konfuzon. Abi bu ta tene ke ku ta diri la bu ka ta ben dadu bu ta kore bu ta kore tra pa fla bu bai bo son. Bu ta fla ma bo é bon don da mundu. Pamodi na ke forsa, mi na ke forsa, nin ka sabe se ben buska konfuzon, é mesmu nen si konplis. Mosinhu. Mosinhu, ta txiga tenpu ke mi na la di, el fla, el e fla si, ami N ka sabe ma mudjer di Santiagu é prigoza nau. Pake mi namora mudjer di Santiagu ki ya pasa mai ku mi, ki ya baza ku el, nu pa troka un kuladera ki N ta fla pa nha ladu. Ma mosinhu, di jetu ki el papia ku mi nisin, mi na li parse ma ten dinheru. Mas pior go é pa sta ku mudjer ki ten dinheru. Kel-la é mas pior, purki su sta dentu kasa ku mudjer. Pamodi kauverdianu perefuzu é fraku, mosi. Nos kauverdianu undi ki sta dinheru ku kusa di putaria nu sta la. Pamodi nhos? Nos munti omi ta sta ku mudjer dentu kasa, nin sin gosta nin sin, parsi mudjer da un karu 10 mil eru, parsi mudjer ki da ku furu ku tudu ku kel ki kel-la, e dja bai. N ta konta nhos verdadi. Dja bai propi. Pamodi kel-li ki N ta fla, mi N ta fase kel vídiu li ti pa ben propi, pa N poi na konfuzon, pa N papia pa tudu omi ku la di. Pamodi, mosinhu, omi dja rabenta, dja rabenta na mundu. Ami dja rabenta tanbe, mosinhu. Dja rabenta di ki jetu. Ami tudu N ka sabe ma mudjer Santiagu, ma es se pega, e te pega. Ami e fla, e fla si, ami di Santiago, Salina, Kalina, Salina. Ten un zona na Santiago ki txoma Kalina. Kalina, Lalina, Lazina, Lazina ou sa Kalina, un nomi si na Santiago. E fla mi ke ki nda riba de, e fla Nelson, mi nda trabadja, mi nten nha kasa, primeru andar na Lazina, Lasina ou Kilina ou nundi na Santiago. El fla, N ten karu, N ten galuxu. El fla, Kel-la ki faita-m. El fla, Kel-la ki é di meu. Salina, sa, é Sali, Salina propi. Ô Salina, ô Salina, ô Salina. El fla, Kel, ami é la di Salina. N ten primeru andar, sugundu andar, ke da ku, ke ta da ku mo riba mama. N fla, Kel mo ka ta, ka ta txupa-u mama. Ami nen ka sa, N ka da konta si ten kel nomi la kuza. Pos ki ta fla-m asin, Mo dja bai dja da ku tonton pa truka un kuladera. Mina dja gosta. Dja gosta mina fla kela mina kela e ta toma e fla mi e ta toma e fla e ta toma e ta toma n fla n fla ami se mi n ta bai ti n txiga la na kanta nta ben ku ben ku karu di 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 kusa nton ti txiga mo si mina di Luxemburgo dexa bai mo nu ta yunta nu ta sota e po na kapiton te bai pora mo algen ka ta pensa na amor mo tinha sabi ma kes omi ki ta konta mintira Ma e ka ten mudjer, ma mudjer ka sta dretu, é kes omi ki ta ama más ki mudjer. Pamodi munti omi pa kume kapiton gosta di nsin, ten ki ta konta mintira. Ami ta paga é Salina propi. El fla mi ten kasa na Salina, ma mi ten karu, kel mi ten karu, kel mi ka ten porta, ma é so kel-la ki el kre, so pa el. N fla dentu mi go, Nhor Deus di séu. Mudjer gosi ta ti kre ki ta omi é forsa, mosi. Mi N sa ma ten algen milionáriu ma e ka ta konsigi ke ki e kre, mosinha. Amor é un kusa ki ti ki amor verdaderu nen dinheru ka ta kunpra. Dinheru gosta di nsin bu ta la nsin gosta di nsin bu ta da furu ta dadu dinheru ma gosi ka tudu algen nau. Gosi. Mosinha mi so e fla kel nomi li. Não, mi nka sabe, mi nka ta pa, mi nka fla e kenha. Se é bo ou ka bo, mi nka sabe. Mi só e fla kel nomi li, nomi li, mi ti oji nka obi ta fladu kel nomi li. Mi dja N pa Santiagu txeu, ma ti oji nka obi ta fladu kel nomi li. Mi kantu ki fla, N fla, Nhor Deus di séu, N fla kel mon li dja bai, dja ba ka, dja, dja, dja ba pa, pa kes skola li, dja, N ka sabe kuse ki el fase pa li, ki el fase pa li, dja bai, dja da ku Zé ka diabu, dja da ku obu. N sa ma tudu kel algen ki ta kanta na Luxemburgu, tudu algen ki ta fase kusa na Luxemburgu ten manda mensajen ma mosinhu, abo djo sabe bo é kenha, abo djo sabe ndetu pa na vida ki N ta fase li sin, abo bu sabe ki konprimisu ku fla minina. Mina fla, me fla, me ta ben mura ku el, me ta fika ku el, kil kel la, kil kel la. Ka nho dexa di konta mintira. Nho dexa trosa. Nho dexa brinkadera, a ki nho sta ki nho bai ki nho dadu nho pitada, nho kala nho boka ketu, nho ben nho kaminhu di kasa, ka nho ba fasi tantu tantu kusa mo sta ta mo ta fika kol kil kila ma ke ku ta dentu kasa ma é diabu ku ta dentu kasa é so mintira nho dexa ba kandesa pa munti omi ki na so mintira ten un munti ki sta li Lixonburgu li sin ki ten dentu kasa ki mudjer ki ta manda aves ta sai pa mora Amerika ten. Nho sabe kuse ki ramedi ka ten? Nho ba panha konpra ta bai pamodi ramedi ka ten ma li ta sai ten ora ki a kasa es é ka sima mi no munti des ki sta li é ka sima mi no ami nta fla mi nka riku o abo ta bai bala pa bai pa ten no dia la ka ta bai ka ta bai propi so boka ku linguada tanbe livru dja daba. Nho ta txiga ora ki nho sta koka. Ta ben ti txiga mudjer ta sotau na rostu. Mesmu li nha mudjer dja daba fatada propi, ta da, ta tra nhos koka. Linguaradus. Ten un monti ki ten gana subi na vida di tudu manera, ki su ka ta kuidá, ma ta ka nhos ta konta mintira. Ta mudjer di Salina é bon. Não, mi nasi à vontade, mi nasi na kimenta. Ami é buru na txada. Mosinhu, mosinhu, ami ki sa ta fla nhos, nhos sa nhos baza obu pa tudu kuma nkularia, nhos sa nhos baza fanadu pa tudu kuma nkularia, ma ka nhos ba fasi, ka nhos bai pa nhos ba fasi, pa nhos ba fla ma nhos ta fasi kel-li, ma nhos ta fla ki nhos ka ta fasi. Ki ka ta faze? Ami é buru na txada, mosi. Nho ka ta intende. Ami é buru na munti omi ka ta intende. Ten gana sta riba la na kutelu. Pa sta riba la na kutelu, bu ten ki ta mura na kutelu. Ten munti omi ya sta, bo ka ta manda. Ma bo ka ta manda nem na bu kabesa ki fala bu ta bu ta faze mudjer un munti porra, nha kes ki é palavra porra. Ta faze munti promesa. Pamodi mudjeris tanbe sta un bon tanbe. Es ta butadu e ta kos, es ta da katxa kadera, es ta txupadu kadera, es subi pa tudu kuma nkoladera, es ta dau ku furu ku tudu, pa mudjer dintu kasa ka tene tenpu mosi. Mudjer dintu kasa, mudjer dintu kasa ka tene tenpu. Mudjer dintu kasa es e labanta sedu. Ba trabadju, ba buska mininu na skola, ba fasi konpra, ba kati kati, txiga kasa, laba sekinha pa nu aku ta txinda ora di aku ta fla kai ku mo sa ta da furu, mininu ta korda. Tenpu ka ten. Aku ta fla mo sa ta subi po rapika, mininu rapikadu ta txiga ora di ba trabadju. Aki ta ten folga, omi sta na trabadju. Nu ka ta podi. Mudjer pa fora go ta apruveta. Ta pega kes omi, omi mosinhu. Fala un kusa. Mudjer gosta di omi bunitu bazofa. Nos tudu bunitu bazofa nu tene nu ten kompromisu nu kasa. Sin, sima nga ta fla, nhos intende ke ki nhos kre. Nu tudu omi mufinu, zangadu, pilingadu, ordenadu, ten mudjer intu kasa fla ma nka tene. Rabenta di bo intu kasa ben rabentadu tanbe. Mudjer pa fora ka ten ka ten direitu. Mudjer so mudjer pa mudjer pa fora. Nhos ta kua pa fora, ka bo ta fla porra, ta fla sa ta rabentan. Pra já bo mudjer dintu kasa rabentau más di ki mudjer pa fora. Pamodi pa fora tudu kusa ki é prigu es sabe. Bo ta intende? Nhos ta bai, nhos ta rabentadu di ki jetu ta fase porra. Mosinhu, mosinhu, nhos ka ta obi nha konselhu, mas un dia nhos ta odja. Dja N fla nho ma livru dja daba tenpu antigu na mi da me di ki jetu ki lé. Abo nhos ta pensa, nhos kori fita pa tras, nhos lenbra kes tenpu pa tras. Ki bu staba ku mudjer ku ten dentu kasa. Mi sta fixi ku saku ke mudjer ku sta dentu kasa ki sta ta kumeba kusa inda. Kusa era sabi, maravilhoso. É kes mesmu sabi ku atrabentaba pa kes tenpu. ki bu tene gosi riba sen prigu. Nho kome ta fladu. Gosi bu ta sai bu ta pega un pa fora, mudjer gosi pa fora dja es kabri odju. A kes ta pega es ta txupa pa tudu banku ladera. Su ka ta kuida tra koka dentu kadera. Nhos ka ta oia mesa ta kume koka gosi, nhos ka ta intende kuse ki N ka ta fla nhos. Nhos ka ta oia vídiu ta roda mes gosi ma es ka ten prublema ku kume koka nau. Pamodi un monti di mudjeris, un monti, ka tudu. Kel-li é tristi pa konta. Mas un kusa go, ami N ben, N kóre fita pa tras, N ka da mutu na mi na kulpa, nhos sabe pamodi? N ka sabe kuse ke promete minina. Pamodi ten un monti di nos omi, N kustuma fase. Ku ta sta ku mudjer dentu kasa, N kustuma fase. Si bo ka kontenti pamodi N fla, ba pa kinta di patu di un kavalu. Nhos oja elis omi, nos tudu nos omi, nen ka rapasinhu pa nho fla, nen ka rapasinhu sima nhos oja li. Kamina si la fora, omi ka ten medu, omi faka mudjer matxadu. No no ki nu pega mudjer pa fora, ki nu bai dita ku mudjer, ki mudjer ia danu un kumidura. Nu ta pensa ma mudjer dentu kasa ka sabe fasi nada, mudjer sabe fasi tudu, so ki nos nu ka ta dexa mudjer fasi, dexanu fasi, pamodi nos no ta skesi di kel ki nu tene. Pur izenplu, pa N fla nhos otu kusa, kel é pa tudu nos omi. Bu ta bai, bu ta rabenta pa fora, bu ta atxa ma dentu fora mudjer rabentadu. Nau, mosinhu. Di kel ku rabentadu, ben rabentadu na fora, i rabentadu ku mudjer tanbe na komesu. Na komesu i rabentadu. Bu ta bai, bu ta rabenta, mudjer ta txupa nho furu, ta faze nho kusa ki e kre. Ta faze kusa ki ta nhos kaisa ku kamisa ku sapatu nhos ta ben bazofu, ta paga nhos pasajen nhos ta bai, ta da nhos kel-li kel-la, a ku bu ta skese di ma amor ki bu ten pa bu fidju, a ku ta xinti bu ta perde mudjer ku fidju ku kasa ku tudu. A ku bai go! Ki bu a txiga la go ku sta la ke un simana o simana ke di kurba ma bo e zangadu pinengadu tolobasku. Livru dja daba tenpu antigu na bida mosinhu ta fika ta xinta ta txora sin sabeba sin sabeba fla so di pa tras ha ku bai ku kumesa odja ma otu makaku bai ta kumi tanbe ha ku odja ma kel ma ia ta pune laba losa ha ki odja ta puta to mininu na skola ki ka di bo ha ku odja bu ta resebe do mileru bu ta da 1500 eru ta fika 500 eru ki bu sta bu ta bebe mo ta da bu pedrinha mori bu ta fika nu konforta ku nos tolobaska ki no ta fla nu konforta ku nos nosenta ki Deus danu ki dja nu ten nos muitu tenpu ku el Pamodi bu ta aku ta pega pamodi mosinha po sama argen é dretu po sama mudjer é gostosa é ka po kumida é pa nhu da un un po li un po la un po li un po la não mura ku el bu ta sabi kenha ki kel argen ka pamodi dja sta na redi sosial ku uma ratxa kaiera kaiera ta pudu po sta ku uma petu peton petu ta pudu po sta ku bexu bexu dja dja tudu kusa ku ta pudu uniku kusa ki ka ta pudu gosi mosinhu nta fla nta tonda fla livru dja daba tempu di na bida é amor verdaderu. Kel-la é un kuza ki no ta finji ma nu ka ta sabe, ma nu ta sabe. Bu ta odja un monti ómi ta pega na fuma droga, ta pega na bebe, ta avê u ta mata kabésa, u ta ba kai di di N ka sabe, botadi di Deus. Mosinhu, pamodi bu ta dizanima? Ten monti algen ki ten stória ku se família, ki ten amor dentu kasa di se família. Través di kapiton, kabra ta tonba bodi, ta sai, ta kóre, ta bo nase na txada, ta kóre txada, kóre txada, kóre txada, kóre txada, ki bo nase na txada. Tanbe aku ta tonba di txada, e pa diabu ba panhau, ba panhau. Pur isu N ta fla, aki no a mos, no tudu nos omi, N ta fla nhos, nhos intende. Aki no dadu pitada pa fora, no kume sen promesa. Pamodi ken mina ki txoma li, kel-la é fazedu promesa. Pamodi nos omi nu ta ba kasa di mudjer ki no é mudjer ku vivenda, no é ku. Pa N fla nhos un kusa, ami ka kes tipu di omi no, purki ami N pega mudjer ki ten dinheru, ki si oji si N kreba, N ka sta na trabadju propi. Pamodi si di manera ki N ta da, N ta da so si é ka diabu, so di ka diabu N ta pida, purki ten mudjer ku ta é klaru ma si tene omi dentru kasa pa rabenta e ku ten tudu kusa. Nau, ami N nase ku tudu kusa, purki N nase ku amor propi, ami N nase ku mo ku pe, ka manku, ka segu, nen prublema N ka ten. Ti oji uniku prublema ki N ten é dinheru ki N ka ta junta so pa N kume, pa N bebe, pa N rabenta. Pur isu N fla ki nhos la, nhos tinha un mudjer dentu kasa, nhos tinha familia, ma sinhor ku txia kasa, ke mi nu ta fla, Papa, mesmu ki nhos un munti, nhos ta fla, nhos ta irita ku nhos fidju mesmu, ki ta txoma nhos di noti, Papa, ben dentu ku mi. Abo bu ka ta ku un mudjer dentu kasa si mi nu txoma papa ku se ba di ta ku el. Nton, e pur isu ki N ta fla nhos, aki nhos, aki nhos bakó ki nhos rabenta pa truka un kuladera, ka nhos fasi promesa txeu pa nhos tene nhos mudjer dentu kasa. Aki nhu mudjer nho bai, ami N ten tres, un tres ki dja bai. Bai, larga si mudjer kadera rixu, bunita, dretu, suguru, séria propi. Ke mudjer ku mama tapadu ku ka ta oia nen se tefi na pikop bu ka ta oia. Dja tapa tudu kau ta bisti saia ki ta ki ta ba baronsia. Ai go e bai larga e ba fia kel otu pamodi ten bexu pintadu. Bexu gropu bu ta pui, pitadu sa ta pui, mama sa ta pui, kadera sa ta pui. Ma amor e ka ta e ka sabe si dja izisti. Pur isu N ta fla nhos, nhos ta larga ma nhos ta na influensia. Bu ta larga bu storia, familia ki dja bu vivi ku el mas di 10 anu ku 20 anu ku nhos mininu, bu ta larga pa txada, bu ta larga pa txada. Bu ta kore tras di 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 mudjer pa fora. A ki yo bai ki yo odja ki u ta odja otu gordinhu ta fika magrinhu, ta ta u ta bira manku propi. Pamo ta bira ka ta da pa sta. E por na, na tudu omi nho labanta di sufá nho bai nho ba dita riba nho mudjer pamodi nho sta kai na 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 o dimoni nho sta fika nho sta fika nho sta fla dja N fasedu korda e na es ta inveja-m dja es pun boka Abo ki fase bu kabesa korda, bo ki ba kai na bu prublema, dizaraska. N ta fla, Mosinhu, nos tudu nos omi, nos tudu nos omi, a ki nu bai na txada, ki nu rabenta na txada, ka nu fase nun promesa, nu da, nu da, nu nu enkasa ketu. Bu ta bai, bu ta fla, N ka ten mudjer, i kila, N ten mura ku bo. Na kre, otu ta koba si mudjer dintu kasa propi. Ten un mundu ki ya koba, mi N kustuma koba tanbe. N ta fla nhos tudu pa nhos ntende ma e ka so mi ki ta koba. Pamodi nhos ta pensa ma mudjer pa fora ma é midjor ki sta dintu kasa. Nhos sta grandi enganadu. Sta un monti omi ku mudjer ki ka sta dretu dintu kasa, ki ka sta, ki ka sta da pa sta mas. Sta la pamodi di kondison di lugar di fika, ki di kila, kila é otu asuntu. Kila é otu asuntu. Ami N ka ta buska prublema, mi prublema sa ta ben txiga na mi. Algen ta fla-m Pa N da informason di ta flanu Nhos sta mais ou menos, tia, sta mais ou menos Di ta flanu, N fla, bo ta flanu Ami N fla, ten mudjer ku fidju Ki N fla si E atxa ma N fla na brinkadera Pa N fla, é mutu faxi E fla, nau, ma kel mos la Ami é uniku kusa ki N kre E fla, mi, la di Kalina E fla, mi di Santiagu di Kalina E fla ma nos, ma é ki kre Ma é kel-la, mi é di sei Ma so kel-la ki faz N fla, mi na kusa é ka ton sima u ta pensa E fla, mi é ka meste sabe N fla, Mos, e fase-u tantu promesa, mi ta da-u si oba. N fla, si omi fase-u tantu promesa, pamodi ki N fla pa el N ka oba pa el dexa-u ku el? N fla, kusa mi N fla mi ten si mudjer. Si N ba, N ba rabida, N fla si, Oia, e ka tene mudjer, el un pa nos kauverdianu, nos é batakeru. Nos é batakeru, anos, anos, djode, anos no ta konta mintira pamodi pa manhan pa no kontadu tanbe. Ami N pode fla si. Não, ami N ta preokupa, N ta preokupa. Não, N ta odja minha aliança mais ou menos, tio. Nhos oi, sima sta li, N ta fla, oi, ka ten mudjer. Mina ta, si mina panha mural ben ti txiga. Pamodi kel la ten dinheru, mosinhu. Kel la ten dinheru. Ta ben ti txiga, ta ben ti txiga, ta ben ta ba da riba si mudjer ku si mininu. Pamodi mi N ba si kasa, ma e dura, e ten mudjer ku mininu. Ta bai ti txiga. Mosinhu, kusa é ka sima nu ta pensa. Nos tudu nu sta na mundu. Ka nu, ka nu, ka nu, ka nu inpura. Bom, munti omi sta ku omi ki ten mudjer ki ka sta dretu, ka sta dretu, ta di é otu kusa. Ma algen bo ku mudjer dretu dintu kasa, nhos sta dretu dintu kasa ku mininu, ku mininu, ami N ta pensa mas na mininu, dja bu ten ku ku mininu, bu si ke mina la ten dinheru, kel la ta ben ta ben ta txiga ta toma mudjer, ta toma mos ku ku mininu ku tudu ta koi. Ma la ki sta la ki sta prublema, ta dexa koitadu riba pedra. Pamodi mudjeris, mi na fla, da mo na petu, ma el é la di Salina, ma el é la di Kalina, ma el, ma u, ma el ten kasa na Kalina, ma el tene, ma el tene karu, ma el ten kasa li, ma el tene kel-li, ma uniku kusa ki faita ma kel mo la, ma, ma mete, mete tuma, kel-li é di si. N fla, mi na bo, nen bu kariera é ka di bo, ma un kunfuzan ku mi. Pa N ten ki da informason. E fla-m undi ki mos ta mora. Mosinha, ami nho sa ta trata, mi na ta trata-m di palhasu ku se. Pa N fla undi ki e ta mora, pa N da indireson. N fla, bo omi, e ka bo ki deta ku el, e ka bo ki da kapiton, e ka bo ki deta si baxu. Pa ki ku ati N txoma-m pa N fla-m da un numeru di bo pa si bu kre da. Mina, djoli, mudjeris kre omi a forsa. Ma kes omi tanbe ki sa ta fase mudjeris promesa li tanbe, es ten ki ta pasa pa isu, pa es toma kuidadu, pamodi bu ta sta ku mudjer dentu kasa, bu ta ba pa fora, bu ta kume mo buru na txada, bu ta bu ta bai bu ta bu ta fla mudjer ma bu ta da mesa, kadera, banku, tudu ki bo ka ten nen koka na kadera, Bu ta fla ma ta muda ku el kili ka mu ka ta pamodi mudjer pa fora tanbe aki ta ta da omi kusa pa ami nta konta verdadi ami nha kusa é klaru pake ami nha npasa por isu ta dau ben dadu bu ta txiga kasa bo ka stangu fraku propi i i dipos i mosinhu é tristi mosinhu é tristi pake mi na fla ma el ma el keli ka duengo e fla e fla e fla di ke jetu ami ma mudjer é ka mininu é mudjer ki sta na bera di 40 anu e fla mi la di kalena li di santiagu Di kel Santiagu ami N ten kasa riba ku baxu, mi tene dinheru, mi ten kasa li kunpradu, ma e so kel-la ki faita. Ami go kuse ki mi N ten aver ku isu? E fla mi ta ben ti txiga, mi ten toma si omi. Mosinhu, ami, ami propi, nhos odja rostu ki N tene sima kel da kokoka ba sai, ami, ami. Mi ami propi N fronta ku el propi. Ten nha patron ki txoma, ki txoma, nha patron pode sta li ki ta oia. El disi pa si, Ola Nelson ta trabalha, dexa el en paz, el é teu maridu. N disi, Nau, el kre sabe. Edi Pereira é modi? El kre sabe. N se ami kuse ki N ten aver ku omi la si kasa ku si mudjer. É si ki N ta fla nhos omi, nho rakatxik fanadu, nho bai la pa infernu, nho bai nho da ku fanadu, nho da ku fanadu ti nhos koka, nhos intxi kadera, nho bai nho fasi promesa pa nho ben fronta koitadu ki ta manxa, ta kati-kati ku bo, ku bu fidju, ku bu kasa, ku tudu. Nhos kontrola pamodi nhos ta bai. Prima bo oji pa li. Doma ku sta dretu não. Nhos ta bai nhos ta faze promesa ma nhos ta da, nhos ta da, nhos ta da, nhos ta da, ki nho nada nhos ka ta da. Úniku kusa ki nhos ten ki ta da é amor si nhos ten verdaderu. Si nhos ten amor verdaderu, panha bu maleta, bu trus, bu kaison, pamodi munti ka tene ropa não, munti ten so sapatu di trabadju. Un munti ma ka ku bai nada ka ten não. Ten so ropa di trabadju. Nho labanta bu bai sen fronta algen, sen poi algen na konfuzon. Pamodi nhos ta djunta ku mudjer la pa fora, mi ya pasa ku mi. Bu ta djunta ku mudjer pa fora, nhos ta ben fronta koitadu dentu kasa ku mininu. Kel-la é un kuza ki é tristi. Si bu sa ma bu sa ta larga mudjer, panha bu truseru ku bu silora, ku bu pijama, bu aketu sima bu binha bu aba. Bu ten puli nsina prubléma. Mina ta ben tenpe ku mina mudjeris sima tene kariera rixu pa nhos ka ta mutu ku mes. Es tene kariera mo feru, es ten forsa. Mudjeris ta mata kunpanheru, ta mata kunpanheru. Mi tanbe fixon, N ta ba kume. N ta fla nhos sériu. Mi ta fla nhos nhos tudu, mosinhu, ami é omi ki dja pasa mal ku mudjer. Mi dja N pasa, dja N toma na rostu, dja N toma na ku, dja N lonbadu, dja N piladu, dja N sotadu, dja N matxikadu. Mas kantu ki N xinti di ki jetu ta móre, N sai N bai. Anos, mosinhu, ami N ten poku konsedju pa N da pamodi mi N pode, dja N kustuma fase más pior. Má mosinhu, no nu toma kuidadu, pamodi nos monti nos omi no ta ndjutu mudjer ki no ta sta djuntu ku el, no ta ndjutu. Dja N odja omi ta ndjutu si mudjer propi. Mosinhu, kes tipu di algen la, mosinhu, é pirigozu, é pirigozu. Nho da so pa dodu. N ta fla asin. Não, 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 toma assim, toma, N dadu na rostu própi. Ami N ka sotadu, sotadu não. Ami sotadu, mi N ta fla. Ami N ta fla, mi ka kes ti ke mos ki nu sta djuntu uns tempu li sin, fla ma e ki ta manda, ma e ki ta manda, ma e bo son, ma e keli kela, ma e keli kela, ma e ki ta manda. Txega kasa mudjer ranha sima ke ten gatu dentu kasa. Ami uniku kusa ki N punta el fla koma bu ten gatu? El fla nau. Mudjer ta sota, ami si N sta ma N ta sotadu N ka ta leba ningen nha kasa o na undi ki N ta sta. Sima ta fla ami si N ka sta ma N ka ta manda N ka ta leba ningen na N ka ta leba ningen nha kasa. N ta fika xintadu sima N sta ami si N sabi ma N ka ten manda ma N ta bai ma N ta pasa burgonha N ka ta ba ku ningen. Kes omi ku toia ta ladra, ma el ki ta manda, fla nen na si oba el ka ta manda mas, kel si ki ta trankadu na kadiera xintadu sima es ta imajina pa el manda na mudjer. Ten un monti omi, mudjer tanbe ki ta fronta ku mudjer. Ten un monti omi, ten un monti mudjer ki ta fronta ku omi tanbe. Ten un monti omi ki ta fronta ku mudjer tanbe. Ten omi ki ta dadu na rostu tudu santu, ten un monti ki ta dadu na rostu, ta dadu na rostu inda ka nen pitada ka ta dadu. Kel-la ki é prubléma. Ten un monti mudjer ki sta frontadu ku ómi. Ami ti oji N ka txoma nho pa nho fla-m. Dentu kasa ka ta dadu pitada tanbe. Ten un ómi ku mudjer dentu kasa, mudjer mudjer ta txora biroti ka ta da. É pa N skrebe pa nhos oia? É pa N skrebe pa nhos oia? N ka ta konta mintira. Ten un monti mudjer dentu kasa ku sepa di ómi. É so truki sa ta bati. So kasa ka ta limpa ku paga renda. Omi ka ta da fe kantu dia, kantu tempu ke pega ke brinka ku si rapasinhu di si maridu. Fla el, fla mi ki fla. Un monti ka sa ta dadu. Fla pe fla pa ku tudu mensajen na, na redi sosial. Nhos toia mamadu 50 pur sentu ma ka ta kumedu. Dja N fla dja. Ten un monti ki ka sa ta kumedu propi. Ten un monti mudjer ta txora ma omi ka sa da lobu. Bu sta obrigadu sta ku el? Bu sta obrigadu sta ku el? É só ke biroti la ki ten? Ka nhos ta fla sen burgonha? Mo fla la pa rima sta mutu na sta na txada. Sta buru na txada. Un monti mudjer ku omi dentu kasa fla kantu tempu ke ten obu kamba na zekinha. Fla mi ki fla. Ku na Luxemburgo ku tudu ki sta ma pertu pa txoma-m konta é mi di ki jetu ki fla. Fla-m kantu mudjer ki sta dintu Fransa ki ten maridu dintu kasa nhos pergunta-m si es sa ta kume. Fla, mosinhu, má duedu kusa ki ten pa bu sta detadu ku o mudjer o ku omi, detadu ku mudjer, ku gana kume mudjer ka ta dau, bu ka ta durmi nun sonu, ta trabadja ku sonu ku oiu kabesa sima xoxu. É duedu bu ten mudjer ta ta ba trabadja ku oiu, oraya di oiu pretu, pamodi omi ka ta dau bu dentu kasa, ka ta da. Ka ta da obu, ka ta da, ta txora. Dja un algen ta mudjeris kaba, nen ruspetu es ka ten. Mensaji ki es ta manda ses omi, es ta manda pa mi. Nho sa ma, nho sa ma nga ta papia verdadi, mosu. Ta manda fla si, abo yo ten kantu dia bu ka ta, bu ka ta, bu ka ta durmi na kasa, bu ten pa kau ta durmi na sofá, bu ta buska gera so pa nu ka muka. Eu ten más di 3 mes, bu ka ta dan. Nton, ami N ten maridu pa ke? Ka ta dau koraji manda kel algen kel mensaji li. Nhos oja kusa más di ki ten na mundu. Bo ku omi dentu kasa, otu algen ki ta kume. Ma livru ya daba tenpu antigu na bida. Não, comadre, o sta longe. Imagina abo ku abo detadu dentu ku omi dentu kasa, abo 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 tonton bu ka ten. Mosinhu, ka pamodi mi é tudu. Ten un monti, ten un monti algen ki sta dentu kasa kunpanheru ki ka sta dretu, ki bu ka ta gosta di mas. Kel-la é otu live. Ten un monti ku ta tene un família dentu kasa ki ka sta mas, ki sta siparadu. Kazal dja ten un monti tenpu djuntu, ka sta mas, es sta djuntu kasa djuntu, mas ka ta da mas. Kada un ta spera pa es bende ses bens ki es ten pa kada algen fika na si ladu. N ta fla sin, mos. Ten un monti, mosinhu, ten un monti ki N ta oia ta ladra. Pamodi ten un mumu kauverdianu dja rapara un kusa, kes ki ka sta ta dadu obu, kel ki sta más ta sufri é kel ki más sta ta ladra. Tanbê dja kumesa ta lonbadu soku na odju pa tudu kobon ku na bia. Ami go! Nhos oia ma mo fla ma e ta liga-m pa e konta-m más un kusa, más un txuba. Ami N ta fla, mosi, ami N ta sai, nu ta rabenta kel-li, kel-la, kel-li. Mosinhu, livru tanbe, livru dja daba tenpu antigu na bida. Mosinhu, nhos oia kel dos oi li ka ta oia kunpanheru. Ta ladra mo katxor, se la sima katxor ne otu kusa. Nhos dexa-m pasa, mininu, nhos dexa-m pasa, mi é bo son. Nhos ta brinka o ke? Mosinhu, ami N ta fla nhos, ke ki N ta fla nhos li, nho pode seta. Nho pode seta. Nho pode fla nhos, nhos mudjer kota ma ku un maratxa kariera ku ta pensa mu kenti no. I dipos el merese propi. Nhos oja li, nho kota ma ku kariera gros. Ami djobi, N ta djobi, ma N ka ta pui mon, N ka ta mexe, N ka ta mexe. Mosinhu, fala nhos un kusa. Omis, nho sai, nho da ku kariera ma buru na txada, nho fasi promesa fundus i fundu. Dia ki mudjer ta txiga ten, ten ke mudjer ki é sima diabu, sima xuxu, ta sai, bu ta da ku kariera, bu ta fla, N ta da-u kel-li, N ta da-u kel-la, kel-li, kel-la. Mozinho, mudjer di Kalina, Kalina di Santiago, kenha ki konxe, nhos invita di buska mudjer la, porque mina, mudjer di Kalina ten kabesa, ta trabadja, kaba no, anos omi, a, munti omi, so mudjer ten dinheru ta tra di kasa faxi, e, e kes omi, e kes omi sima freskinha, es é so txupa ta nguli faxi. Mozinho, ami N ta fla nhos, ami, ami N ta fla, ami N ta atxa tristi, N ta atxa maguadu, ami N ta fla tudu omi, ami ô mudjer la di Kalina, N ka di Santiagu, ami N ten fidju la Txada Ponta, N ten fidju la Txada Berber, la Txada Berber, N ten fidju la i Ponta Saitu la Txada Laxa, ma na. Kalina, N ka ten. Ami N ka obi ta fla ke kusa la. Mo mi na papia ku mi, N fla, mi na, mi é ka mi ki dau ku Zeka Diabu nau. Pamodi si é mi ki dau ku Zeka Diabu, Diabu sta na porta nha kasa, ma mi N ka ta, mi N ka dau ku Zeka Diabu nau. N fla, mi N ka konxeu, nin ka ka konxeu. N fla, ka N fronta na tilifoni, mi, mi N ka fronta na tilifoni, mi N ka ten nada a ver. Mi N ka ten nada a ver. El fla, nau, ma mos, kel-la é di sel. El fla, Nelson, mi N ta kontau verdadi, mosinhu. É si ku ta ten munti algen ta ladra, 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 aves ta kaba di pai mal. El fla. N fla, bo ten tantu mural si? Bu ten tantu mural si? U kumesa txoma-m pa bu fla-m. Kumesa txoma-m pa bu fla-m. Não, tem filho lá, Nishi, tem filho, tem um rapacinho lá, tem um rapacinho mais pequenote próprio lá, nha code próprio de lá de Cabo Verde, lá que está. É lá que está. É fã, mas ele, mas ele é mulher lá de Calhena, de Santiago. A mim ka tenta pergunta, pô, ele ainda é papel com nha patrão. Nha patrão fala, Nelson, que nem nha patrão pensa, mina, me comigo está. Não foi não. Nem nha patrão disse, olha, nha patrão pode estar ali, ali, pode comentar. Ele falou, olha, eu sou patrão do Nelson, o Nelson está a trabalhar, deixa ele trabalhar. Estou em mulher de Nelson? Não, que quero informação. Aí, nhos oia kuzê modi? El fla ma el, ma kel-la, ma el ta toma. Assim, aves nen ke ku pari ku tra dintu bu ratxa kadera ka di bo pamodi ta txiga ta ten idadi ta bai inbora. Bu ta papia di omi, bu ka sabi kantu mudjer ki ia promete. Mas un kusa N ka ta fla, promete mo ta da mas N sa ma bu mudjer ta trau koka dentu kadera mas. Nhos ta oia omi ta pegadu kada un ku un grandobu ta puxa. Ta puxa pa li pa la pa la mos di ansa ma no di Luxemburgo nos é bom som no di Luxemburgo nu ka ta fladu no no di ki nu da kuze ka diabu nu ta kore nos tras ma tambe dia ki nu ta rinkadu grandi obu tambe nu ta pa tudu mati kaiatu dia ki nu ta rinkadu obu nu ta pa tudu infernu pamodi mi ki fla nhos nho rakatxa kaiatu pamodi na Luxemburgo mudjer ta ta da omi karni. Pamodi nu ta ganha ben, ta da omi karni, kaba munti mudjer ka sa ta dadu obu. Pur isu kes omi ta guarda tudu ke forsa ta leba pa fora. Nho ta intende kuzê ki N ta fla nhos? Nho dexa bakandesa. Nho dexa bakandesa di vivi pa manhan. Nho dexa bakandesa sta ku mudjer dentu kasa so pamodi fladu pa nho sta djuntu. Sabe si ka ta da, ka ta da é otu kusa. Mas, pa N fla nhos un kusa, ten un monti. Si mi é mintirozu, bo é mintiroza. Kuse ku sta na el li? N txoma bo é un nha life? Edna. Dja N ka sa si é ka bo propi. Pamodi munti di nhos mudjer nhos nhos tene faita di kel-li. Pamodi la nundi ki tene un maridu, é la ki nhos ta kóre pa nhos bai, pa nhos ba toma pa nhos é midjór. Nhos nhos ta atxa omi omi ku si mudjer, nhos tradu obu, nhos tra katxika, nhos ta kume omi. Nau, é fla ma é mintira. Pamodi ten un monti mudjeris mai konxedu, mai labadu. Porkas ki es, es kre distrui so família di kel otu. Ku e kre omi, es ta ma omi ta tene mudjer. É kel-la ki es ta, é la ki es kre. Ta sta un monti omi na ses tera, na se país, dentu kos ta kore ses tras, es ka ta da katota nau. Es ka ta da. Es ta oia omi na redi sosial tra katxa karera, es ta, es ta da. Ka nhos ta pabriudu. Pa nho krê toma omi a forsa, pa nho kore ku el pa kasa korda, pa nho fla kel-li, pa nho fla kel-la. Ma tanbe, omi, nhos toma nho ka ten txikadera mudjer, ka nho pus sima mi no, ka nho sabe obi sima mi di ki jetu abri no. Nhos toma nho ka ten txikadera di katota, ma katota inda ka ta mata nhos inda. Mi ki fla nhos, nho, nho sai, nho dintu di xon bu ku ta txá tudu kurau dintu kadera. Dintu kadera, otu mudjer nin ka ta xa sai, otu ta daba na rostu propi. Kurau dintu kadera. Aki atxa un beku ki ba fera ta katxa kaera ta bai ta da mudjer ku E un omi fla tanbe nho ta dexa mudjer ta soti nho dedu na furu ka go pa nho ben manda boka pa nho ben nho sta bai sama ten mudjer pa fora ke buru na txada ten mudjer pa fora ki bu ta bai bu ta kumel bu ta fase promesa bu ta kunpri si bu ka kunpri e ta distruiu bu familia. E ta distruiu mudjer ka nporta ben pu na prublema deu bu familia pankada distrui bu vida nho da so pa mi nha ta da nho konselhu di kusa ki nha ta laka se dja nlaka seka del uns tempu uns tempu nhos ta fika nhos ta nhos ta sta li kurau dintu kadera dintu kadera nho ta Mufinu sima katxor di korida, nhos ta matxa un beku pa li pa li pa la, nhos ta bai nhos ta larga tonton pa tudu anguladera, nhos ta dexa mudjer ta soti nhos na na furu, mudjer ta kre ta fla nau kel-la N kre so pa mi, nhos ta konta mintira kel-li kel-la kel-li kel-la, aki na redi sosial gosi li sin tudu kusa sta na klaru. Nhos diskulpa N kupi ma na redi sosial tudu kusa gosi ta dadu klaru, bu ta bai la bu ta pukonu di li un xis tenpu ta dadu konta. Di li un tenpu, mos, amo, kodera staba ta konkorda, kes tipu mudjer li, es kre omi a forsa. Mosinhu, si bo bu ta papia ku lingua xeiu boka bu ta papia ki omi é di bo, dexa ti ku leba na masu, ti ku te dentu kasa ku bo, bu kumsa fla é di bo. Sta un monti zangadu pilingadu ta kasa pamodi karu ku kasa. Mosinhu, ami N ka kre fla di ki si pamodi kes stória li nsin. Sta kuazi ta ta sabedu. Kes stória li sin ta sabedu poku tenpu li. Pamodi kel-li ta ben ku konfuzon propi. Kel-li ta dadu algen na rostu. E ka sabe rabenta, mosinha. Aviu ta tene algen, nhos ta rabenta, nhos ta rabenta. Aviu ta tene algen pa fora, nhos ta rabenta, nhos ta rabenta, nhos ta rabenta. A ki nhos ta fika djuntu nen ka meste ladra txeu. Mas a ku sai ku fla mudjer, ami, ami, ami N ta fika ku bo, ami e bo ki N kre, bu kredu, bu sa ten dedu, dor dedu na furu, bu fase ki, ami N ka ta fla di manera ti ki dadu konta pa sabia di kenha. Pamodi nos tudu ki nu ta ladra, ki nu ta papia, ki nu ta da ma nos é kel-li. Nu toma grandi kuidadu, mosinhu, ke mundu li é pikinoti. Pamodi mi N sabe ma sta munti zangadu, pilingadu, ke ta sotadu, sukundidu. N ka ta konta mintira. Ami N ka ta bai, mos. Ami N ka ta bai, mi N ka sa kel ken li pa undi ki sta mudadu gosi. É sima fladu omi ta durmi dimás, a kes panha kes omi ki ka ta mutu durmi, es ta txupa tudu bendia, es ta kre so pa es. Ami N ka da mina kulpa, N ka ta da mina mutu kulpa nau, u sabe pamodi? Pamodi minina mo dja bai dja pamodi si mos ta rabenta si mudjer dintu kasa e ka ta podi rabenta mo buru na txada tanbe nau. Mina fla mos bai rabenta e fla ma kusa ki e fasi e fla Nelson kel la e di meu e fla mi ta prifiri mori ma kel la e di sel ka mudjer di kalina e fla ami kel li nta pergunta kenha ki e di kalina la di Santiago pa entra kontaktu ku mi pa nu papia pa da nobidadi di kalina e modi pa modi gosi e ka mudjer di Paris gosi e mudjer di kalina mosinhu ami gosi pa frenti N ta ba ter ku un amanti pa un mudjer un ka fla amanti si pa ki ta fika feiu ten un kusa pa koi pa fora N ta da kusa ketu N ta pusa kabesa N ta rumi so rumi A e kalina e kalina la kalina e kalina e kalina La kalina kenha ki é di kalina di Santiagu pa entra kontaktu ku mi pamodi N kre sabi tudu di mudjer di la. Si é kordera, si es ta pô omi dedu na furu, si es ta sota omi, si es ta lonba omi, si es ta pila omi, si es ta. Ami mi na fla Kalina, é nomi si, N ka sabe, N ka nomi nin ka sabe. É ki nomi nton? É ki nomi? Nho ta na fla-m li. N ta pô na kabesa. Não, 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 não. Salina, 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 Salina fika na garganta. Mudjer di Salina ku omi di Salina pa entra na kontaktu pa N sabe si omi di Salina sa ta lonbadu o ata piladu o ata sotadu pa nhos fla-m si mudjer di Salina ta ke ki pega pa N pode pripara nha tropa. Pa N pode pripara nha rubera pa ke N ta mora Luxemburgo, N ka ta seta mudjer pa ben la di la di Salina pa ben toman pa ben toman vizinhu omi dentu kasa pa toma pa toman tonton pa akoia si ki li no ta meste tonton pamodi li no ta frontadu ku mudjer li mudjer avontadi Salina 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 nhos kon pa nhos fla-m nobidadi Salina pa N sa si la Salina é sima mudjer di Fransa ki ta fla é so kordera ma tanbe es ta fase korte koka omi ka ten si me dja N fla dja mosinhu si Dios Si bu ka nase pa bu ten un omi di bo, bu ka ta ten. Nunka ka bu fla, Mi dan grasa ke minina li, ma N oca inosenti. Pa e ta fla di tudu manera ma kila mi di sei, ma el mi di Salina, mi di Salina, ma e ten kasa, ma e ten karu na la, la, ma e ten galuxu, ma e ten kasa li kunpradu, ma kel-li, ma amor deta na si kasa, ma e mostra si kasa, ke tene kasa, nau kasa sabi propi ki mi na ngana deta na ke kama la propi, kama, mosinhu ten un kama, kel-la e kama bunitu propi, kama kor di roza. Gaju bai di di Luxemburgo ba Santa Fanaru la sa la ba Santa Fanaru nka ta fla undi pamodi si nfla undi dja tra-l konta ma oji ke mina li si atxa Facebook di mudjer di mos ou Instagram di mudjer di mos e ta ba fasi un konfuzan ten ke mudjer ki sabi fasi kusa ta buska amizadi Ten mudjer ki si kre pega omi, si kre pu omi na krus di kaminhu grandi, mosinhu, e ta pu argen. E pode bai entra kontaktu ku mudjer di mos. A ten argen ki é sima diabu. Nau, N ka sabe nomi, N ka sabe nomi di la. Ke nomi di N ka obi ta fala na ke kola. E, e pode si imajina si la ku argen ba da Facebook di kel argen li. E papia ku el, Oh, N kre konxe, N ten gana ba Luxemburgu pa N fase un konpra, N kre kasa, ô kel-li, kel-la. Ô, nhos oia ki ten un di ki algen aves ta matadu. Nhos oia, nhos, nha konsedju di nessa di kel jetu. Nhos oia, mi N ta pensa ku kel-li, N ta pensa ku kel-li. Tudu nos. Pamodi kel-li ki tene monti algen na géra. Djo, e pode entra kontaktu ku minina, e pode fala ku minina. Si algen pertu. Como es é ka mutu pertu, mi ta entra na kontaktu ku minina, ah, mi, mi, mi kre ben Luxemburgo, mi kre kasa, mi kre fasi kompra, di kel-li, di kel-la, minina pode kontra ku el, fla, ben pa nha kasa fasi kompra, ka konxe-u mas, na fasi kompra, ten algen ki sabe papia ku si boka, bu ta ben, ta txiga, bu ta ben bu ta atxa diabu, pode ben ku pistola, ben di karu, el ta ben di karu propi, ne ka lonji, ben di karu, ben ku kasadera, ben xintadu. Bu txeu di trabadju kansadu ku mininu na petu. Bu txeu bazadu pankada riba ratxa kadera. Bu ta fla nhos oia kabra e tomba bodi. Pur isu N ta fla mosinhu, no no konserva. Si no ta da pa fora, no da ke pa fora ke no no gosta di verdadi. No buka no beku sedu anti pa no pui algen na konfuson. Ma ami N sabi ma dintu Luxemburgu li ten un monti pilingadu, ma es ka gosta di mi, ma mi pur isu ki mi N ka ta ligasi, N ka ta txomasi, N ka ta kore ses tras, N ka ta sta na nha kantu, nen N ka ta ba pa kel zona pa N oja propi. N ta fla nhos klaru. Un restu di algen ku ta oia é sima bu ta oia koka na kaminhu. N ta fla nhos klaru. Abo é di Salina, mos? Konta-m la, kantu na rostu ki dja bu da? Kantu bes ki mudjer dja toma-u la kasa di kel otu? Pa N sabe, mosinhu. Ami N ka sai mudjer di Salina, si mudjer di Salina é di ki jetu? Mo, mi na papia da mo na petu, é la ki nha patron fla. Na mi na txoma mostran kasa, mosinhu mi na tene mas di 4 4 kasa, mi dan raiba ke gajo la, mi fla porra, kel-la e pa manda txoma di ke kama kor di rosa, sofá kor di rosa, katota kor di rosa, tudu kel-la e brinkadera, tudu kuda kor di rosa, kasa branku kor di rosa, mosinhu e kurtina kor di rosa, ma bu tene stilu propi, mi nau, kel moldi sta na granda prublema. Ku kapiton ku tudu kor di roza. E fla di ki jetu? Nha mãe, mosinhu, nha mãe pamodi N ka fla más di ki si anti boka fla nomi un bes. Ma mosinhu, ke kusa ki N sta na brinkadeira, ma Deus ta djuda. Ma Deus tanbe, Deus ka ta durmi. Deus ka ta dexa kel-la kontise. Mo fla ma mosinhu nobi, mosinhu e da medu ke moldi. Mo fla di, mo fla di Salina, Zito Pereira fla ma e dadu del na rostu. Meu Deus di seu. Abo bu ta oian, wa, wa, wa ta oia tudu, wa ta oian dretu, wa ta oian kantu ro, kan, un te txapeu, un ka te txapeu. Pô, sudadu na rostu ki pa era doidu ta fika segu. Ma mosinhu, nu sta na brinkadera go, ma mosinhu, aves bu ta nvolvi ku, ami N kustuma nvolvi ku mudjer ki N rapende, é pur isu ki N ka ta fla nhos ke kusa li sin. Aves bu ta nvolvi ku algen, bu ta rapende. Ten un monti omi ki sta dentu kasa ku mudjer ki ka sta ki ten algen pa fora, ki aves bu ta buska bu tenpu pa bu pa bai pa nhos fika djuntu. Kel otu kusa, ten munti algen ki sta dentu kasa ku algen ki sta dretu, ta konta mintira, ma ka sta, ta ba pa fora, ta ba kume pa fora. Ke ki da un kazu, bu ka ta sabi pa undi ku ta meti boka, pamodi nhos pensa ma Dios nu ta ngana. Mo sin, Dios e un kusa ki nu ka ta ngana, o sedu o tardi, e ta txiga na nos. A ke txiga na nhos, na nos, nu ta fla, Nhor den judan, ma bo skese di Nhor den na pasadu. Abo ten un, ten un monti. Nhos, nhos intende mesmu kusa ki N sta ta fla nhos. Ten un monti omi ku mudjer ki sta dentu kasa ki ta pidi so mata kuma ki ka ten nada. Su pamodi e ka ten nada mesmu, es sta siparadu. Ke kasadu ten fidju, otu ka ten fidju, otu ta vive juntu, ka sta juntu propi. Es sta la pamodi aves situason di sta di di kada un, otu ta pera pa ben di kasa, otu ta pera pa kel otu mori, otu ta pera pa kel-li, otu ata spera pa tunda fika juntu di novu, otu ata spera sta la pa junta dinheru pamodi e ka sta paga renda, o kada un ta sta di si manera. Pur isu ki N ta fla nhos, munta algen ka ka intende eradu di pa pa fla ma N sta ta fla tudu. Tudu ten. Ten ki sta dentu kasa ki sta dretu ta konta mintira, ten ki sta dentu kasa ki ka sta dretu, ten ten di munti manera. Nho pa algen pa munta algen ta mesmu na manda mensajen, ah Nelson isu mas akilu mas akilu. Mi N ta fla di tudu poku dun. Mas so ki mi na ki txoma na kel tilifoni li, si nhos kre ten prova ma é verdadi, N ta txega la trabadju manhan, N ta fla nha patron ma kel minina ki txoman kel kel-la kel kel-la. E ta, nhos ta oia ma é verdadi. Pamodi N atxa stranhu ki mi na, ami N ka sa kuse ki mos fla tanbe. Mi mo dja ten un tenpu N ka sa, ma mos mudjer e tene. Ka mos e si, mo e mudjer e tene. E te te pro ma mudjer pro ma mudjer tinda e ten mesmu si mudjer ku mininu, mudjer é bunita, boa, dretu propi, es es ten kabesa propi juntu. Ma so ki nos Aki nu odja katota pa rua, kes katota ki ta sta enbudiadu di makiaji, ku rostu makiaji, ku kadera postu, ku tudu kusa, nu ta fika sima ki no ke dentu kasa ki no tene fanadu ki dentu kasa. Kel-li na novidadi di Adams, nho da sopa di oru, nho da sopa todobasku, mas aki nho ta dadu bafatara e frenti rostu. Ami nen la N ka sta pantadu. Uniku mudjer ki pode tadja e Enixi ku Onisi es sta tudu lonji. A kes ta txiga dja nu matadu se ku nos. Ami sta un kota nin sin odju na mi. Kel-li si N da ku Zé Kadiau ami N ta ba kadia ku N ka ta sabe ma pamodi N ta mata. Ma so brinkadeira.